Good morning, ma viete. This morning, alindi fried okis. Akwankhwana zilwi zithathu. Conversation imene iyi kukambirana umene kuku Chana. kungamveke bwanji kungakhale kotani. Mviete JB Jolly Bro ndi fried okis. TNTV chifukwa nkhanezi ya nzandale kumene. Guys, thank you so much. 5 minutes. Yeah, because the 5-10 minutes in another time when you do it, you make meeting with and I am this more to that particular tonight to visit the United States. Okay. Then I can't get down from what you do. Then find the whole thing goes so that my comments are putting the matruga comes up for. Okay. Yo panga zomwe zefeo tikudikira ndi tikupasa 10 minutes imeneyi. Yes. Anthu akudikira kuti acheze nawe ndithu. Wow, Yose bo. Yeah. Sharp. Akula Fredo abwera timpase 5 minutes 10 minutes atipeza. Koma tikudikira choncho ndipo ndikambeko za manifesto ya MCP. Sindipita in details koma ndikhulupirira nonse mwayimva manifesto ya MCP kuzera kwa president wawo Lazarus Chakwera. Kumeneku kunabwera chine mtindi cha anthu chitavala ma t-shirt MCP. It was like more of like a parade chionetsero. Andi ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri kuona kuti ndalama zomwe zapangidwa pasi ku budget 45 billion yopita ku State House ndi yomwe akusakaza kumagulira ma t-shirt, kumakatenga anthu malole, kumapasa ndalama kuti abwere kumene. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kuona kuti amalawi akuyepera kudya zinthu zaduliratu. Zinthu zaduliratu amalawi akuyepera kudya. Ndiye president kumakanena kuti andipereka 500,000 kwa mwana aliyense obadwa mpaka na zaka 18. Ndi zinthu zomvetsa chisoni amwene kumaona kuti 45 billion ya ku State House akutenga akugulira maprofeti ku Ghana, kugula maprofeti ena ku Nigeria, kugula ena ku Zambia, kugula ena ku Tanzania. Cholinga azinena kuti Lazarus Chakwera mulungu wauza kuti Lazarus Chakwera akalaso president. Are you really serious, you guys? You think mulungu ali nthawi yopanga zenezi zizopusezi? Munthu wamkulu amwene, munthu akuti ni mbusa koma kunama kulitho bodza lokha. Ambiri mukupusisika choka mukuona ngati gulu lele chalo maliona gulu lija tikubwera kuti kumene kucha ndiro kuti ndira MCP ayi malingana ndi mmene zinthu zilili ku Malawi, malingana ndi umphawi, anthu aja akomapita kumene kuja chifukwa alonjezedwa ndalama. Ndi anthu aja amangopitira ndalamazo osati kuti akupitira Chakwera ya chinkana. Anthu aja atangolandira ndalama zawo anasiya Chakwera yekha kuti kumene kucha. Ndiye MCP akusakaza chuma cha boma, ndalama zoti zinakapitira ku Malawi. Iwo akutenga akugulira ma profit, akugulira ma t-shirt, akupereka anthu ma 50 pini kuti mupite kuchikangawa kuli office yawo tomwe yomwe akuchonga
mavoti akumpoto. Mukaona MCP aja kupanga zina kupanga zija because akudalira kuti azabere. Palibe kuafuna kumala. Ine nakuzani apa kunena kuti MCP ni njoka luzi. Zokuti wina izo ndemu iwale. MCP sina voterede mpawa. Ajakwera ndi MCP sana lowe mboma ngati MCP. Ayi. Analowa as a collective ya Tonse Alliance. Iyo aja mkungo sankhidwapo. Ndiyelo azikanena kuti MCP ndi panja chikulu. Chipani chikulu chake chiti. Ino chipanda Tonse Alliance boma nakaliona. Ndiyo nakasama kupusiri kuti MCP ili ndi fanzi, ilibe fanzi, kulibe mena kuafuna, ndipo musapusisike. Wina akasama kuna meza kuti MCP ili ndi fanzi, kulibe zimenezo, kulibe fanzi kumeneko. Ndi mmene lepheleramu, mavoti sonda kunkanuche pela jepera. Anthu ane mukuwaona aja, anthu ane ajapitira njala, akupitira mavuto. Chifukwa koma kupita kucha, amachita kugulidwa. Misankhano ina, anthu akumapita because anthu ndosatira zimaniso. Mukasaona DPP ikupangisa msonkhano, anthu amene mukuona kumene kujako apita kufuna kwawo. Mukasaona UDM ikupangisa msonkhano, anthu amene mukuona kumene apita kufuna kwawo. Mukasaona Afford ikupita anthu Afford akupita mjapa, anthu osaja amene kupita faja kufuna kwawo. Chipani chichi ositava kuti faja ndrama. Ndiye anthu aja akubusisani kuti mukamole chigulu cha muziti MCP ndi chigulu kulibe zimenezo. Anthu aja kwa iwo ndikungotenga kena kake koma ngati kutenga kwa MCP kucha. Koma kuzafika siku la mavoti kulibe amene atazavotera MCP. Ndipo anthu MCP anakhala anthu anzeru. Anakaziona kale zinthu zikuti yapa pasiti kufunidwa. Tipange ni exit plan koma ayi ndithu. Ana chimondo banda aja amva kukoma mipando icha. Ana kunkuyu amva kukoma mipando ija. Ndiye anaona kuti iwo aja kuti akhale mboma ayina abere zisankho. Chinkana tikunena kuti ana form 4 akangwemba maiso. Mavyete apanga sponsor mademu anyo. Muzi watu Jole Maski. Ukala mademu anyo. Chifukwa mavyete aika mabilioni madini. Aika mabilioni. Muona mademu anyo. Tangu dika ni muone ana from follower asekele ma school. Muona. Muzi waso kuto ya. Ifetu kampeni tukupanga for free. Palibe wandilipira ine pa. Amutalikawo olondine sinankulisanepo. Iyo somuna zoniso ndilipo sakudziwa. Izizi ndikupanga kufuna kwanga ngati mvyete. Campaign for APM. Ndemu iwona campaign si yamba. Ndemu iwonano. Ndemu iwonano no fans ino. Ndemu iwonano mavyete no. Muona kuti kene mavyete ndo chuluka chonchi. Ndipo mweno MCP itadziwe kuti ina dani yalakwa. Munivesese. MCP yalakwa. Ndipo madaziwe. Majority ndi feyo. Wena kasa kuputiseni ndipo izizi musikimizani. Sikimizani nditu zimene zizi kuna kuti mavyete ndi majority. Ndiye tisole nyimbo imodzi apa. Tikachokoperepo. Timwimbira phone nchana Fredo. Ticheze naye muzimvere ntolo kunena kuti Chana Fredo kweni ndi ndani. Timangofuna ticheze naye kuti ambiri nu nimamva pa mukuyankhula za Chana Fredo. Koma Chana Fredo simamudziwa kuti nde khala ni choncho tisewere nyimbo imodzi kuchoka kwa masponsors athu mavyete. Nyimbo imene ya mavyete iyi akuti chani kodi imene? Nyimbo imene akuti warrior. Mavyete ndi warrior athu. Tikatero tiyankhule ndi Chana Fredo yemwe akuyimira MP
ku Blantyre zonse muzimvera mumu atiuza bwinobwino Mchana Fredo. Yes. A song from our sponsors Mavyete. Bible limanena kuti ine ndine Mulungu yemwe ni makantha ana chifukwa cha machimo a makolo awo. Anabero Ntalimanja akumana nazo. Let's go Mchana. Mchana. Zabwino ndi Mchana. Zabwo Mchana. Kamera ili bwino. Kaya kumeneko. Ababa nenda ndakulumikiza pa microphone ndofuna kuti uzikuwa. Kuti tizikumva bobo. Ababa bwachi. Ya pamenepo Mchana Fredo. Kawawa. I say sorry, mazokuti unali busy. Kutamangisa ngini ya UTM background. Masida mwenye teile. Magenyi chino mukigwira. Ganyo atwalira. Awe zabwinoko. Iyo sipowa mwene zikutepa. Ainayo ni mangomva kwa magaya kuti amwene UTM ndi chipani chapachani chapa Facebook. Koma ndikaona background itu magaya lulu ndi mulini mulalo. Amwene mungu achokone koda mwene kutira mpulira njire. Magaya mina makao mwene za Facebook. Makao ndi makao ndi I think awena nene zimezo because of my reasons sorry owapanga video ali panopa makao kokera kwati kumana amene ngativen leroli tigana ili kudesa is this is spiritual na say even enthusiasm ya crowd amene umachita kuona be kuti amene UTM the idea atakuipanga consume mapo so it's normal. And UTM as a party, sitinganami kuti UTM movement yokuti Malawi wina aliyense wa UTM sizingateke. The same way movement inaliyonse even chipani ngati TPP, ngati MCP, ngati UTF, palibe chipani chimene tinganene kuti Malawi wina aliyense amachipanga embrace, amachipanga accept, amachipanga subscribe to my ideas. We are not here to have membership. Malawi wina aliyense. No, UTM is there to have membership ya Malawi amene angapange align ndi thinking ndi ideology get it. So it's okay. It's normal. Kumano kunena kuti the jaba Facebook so this samakava nama, it's true. We are a movement jaba Facebook because human beings are on Facebook. Voters are on Facebook. So human beings are on Twitter. Voters are on Twitter. Human beings are on TikTok. Technology. So disorder. Yes, let's clap hands and applause to Mr. Fredo for coming over here at this good time. Bro. Madam Fredo. Yo. And who? Alindi my vision mbili of who Fredo is. For example, nimaona makomenti enaumva Fredo ndi anthu okuti angokulira muje ni anakulira magede awo anakulira mipanda mavuto sakwaziwa. Komano Fredo, tell us about your upbringing. Unabadilika kuti? Okay, you know nabadilika ku Lilongwe Central Hospital. Kulilongwe? Yes. Lilongwe Central. So after Lilongwe cha nakhala kuche kulilongwe kucha kuli kunakati mati kumitundu nakhala kumitundu. From mitundu nakhala kwa kampani zite kulilongwe kuchaso kuli kwa kampani zite kwa kampani zite timakanda koko because I think inenta bado
big man inapita ku South Africa. Yeah. And you know element imene simwena so anthu enaso ukabweresaso imwena kuti big man inapita ku South Africa. Wena seno tikuona big man dala wake mfana anaye ku South Africa. But you know even panopa sikudalisa mina ku South Africa ndolemera. Komanso sikudalisa malala ku South Africa ndosawa. Most even kuna anthu ena ali UK ali USA ali kutende kumasukuti ndolemera wose kapena wose ndosawa. No, circumstances are amasiyana. So big man inapa ku Jozi. But makanda kwa kampani ziti kulio. And agogwa askwesi ana mwalira kwa kampani ziti kungu tana ikaso kwa kampani ziti mandaso kwa kampani ziti kungu. So yakulia kulilongwe fast forward standard 1 inamba kuche ku Chirimba primary. Chirimba primary 1 mpaka na 5. 6 napita ku Manja primary. Manja primary kena kunapita ku Donya tukamukolokosa mucho kumbukira ntame eche Donya nandisankira Bazingwangwa secondary. Kumbuka naye Bazingwangwa ndaji na Magresta kumbukira. Bazingwangwa bachi so na boy kana faja uje ma shift. Ali day nazikura mama mbola man. Yawe aba ka apply transfer nava ku Jijiri. Jijiri kena ko uyo Chanko. Chanko passport adindi kuna ko So growing up, what were the challenges you used to? My challenge umakuma ndizokumana zotani. Fake malo amene wachula otu sinamve potu nyambadwe kapena na miwawa kapena ndamva kuti mageto ndithu. Okay, so makamene ama vizeko kuti mafana mina mlela Fredo jani muna Fredo so akedo jani. First and foremost, we don't need validation for whatever we do. Komano kwa example ngati ya Chirimba. Chirimba felt tumakhala nyumba inali yomanda magesi yomanda mazi kuchirimba timachita kwatunga kunaika kasupe yona katsinja kana kuti ukatuluka kuteni kuja mavaya kutetekula mazi mwaza kutetekula mazi acho makao kuti kutetekula ndi chani kutetekula mazi acho kwaka kuti kwatenga mbale ndimachita mwatenga mwa timing kuti ungotenga oyera ukaoka because makao kutenga hapa ukapa uko hapa mwambaje kuti progeja lisabange ujeni maza sabange proge so tubatete kwa mazaji hivi nukamanga samba mazaji kuzirombo tunataka kitofira tunataka kwenda kwa mukati ntisa tutiti watu walizirombo ndivyo now ubona wako Chirimba meti makao Chirimba so titi makao di kukaa Fredo eka Chirimba yes kumakaa maneighbors kumakaa mafano oti mafana okere standard 1 standard 2 standard 3 standard 4 standard 5 so anthu alipo oti they know kuti mfana ndagrow naye mfana ndumuzori padusa modere kuchirimba even mazi let's ngati mazi akuma oti chati makatunga kuna kwaketi mati ku area kuna ku area kuna kwa short video kuna sport inake so kuna ngati office kwa chairman MCP kwenye magaya mati akamagaya mene sana dule magadi MCP acha amata kuagwira maka nyapula kumeko ndikuna ku area kuchirimba mpaka lero oli ku area uko kulipo antama kuziwa kwa short uko kulipo mpaka lero kali shop ya ikulu kuchirimba time nali mozi alandi and shop imene ilipo mpaka lero kwa alandi so growing up personally that let's say life yanga kuchirimba ndimakumbuka nthawi yake tinkagulisa kuni pa masiko a Chirimba so tinkagulisa somba agogo amapita kumangoji akapikula somba ife timakhala nazo pa jamazulu ndiko loboyi tizigulisa somba komano when I look back at life imene ichai amene imandiwaza in the sense kuti Fredo no walero Fredo amene ukuyankhula naye we Fredo amene akumvera muna wina ake yese is a product of experience ngati imene ichai yose. So fast forward kutoka Chirimba uchanabaya kukolokosa nde mahuda atunda moyo wanyinazi kwanga wachi makuda wa so just awira mahuda atunda minawa so magaya mane oda Fredo because sinanga antena mangatongo na finished product era umona Fredo wali roli even
ukuzochuza munthu ena aliyese amene ungangomuona lero kuti mwina umamuona kuti paangwe kuti mwina munthu alero kumana naye lero behind that person aliyese tosefe tindi ma stories tindi background tindi history tosefe tindi ma experiences oti they make us who we are. So inde magaina kumene kuti freedom muna njani, it's a reason for me also to just go mwina ukangozitsekera mu room, get down on my knees and say thank you. Ngomuthokoza Mulungu chapula icho ngona thank you amen. Because if someone is saying kuti ngamweni iwe suna lyaku means kuti they're just seeing the glory, right? Which is right. Yeah. It's a testimony on its own. I say that's God's. That's an answered prayer for me. Yeah. No. Dawasa sangadusana dusemu na nyengo ngari zofoida. Kudangoona they're just seeing the goodness of the Lord. So that's what I can say. Yeah, very, very, very insightful and very profound. I say. Iniyo mani mukumbukira ulo. Ineo kukulogosa. Mwe wala irutise nwagizo titi mukulogosa mucha. Amwe kuteni ndo kuti kulinyemba. Kuteni kwa iruso kulinyemba asose. Niti matunazazi kia ukuzajari, kwa jaso kuteni kwa uzajari. Mwina mwezi nukuwa kuja nyemba te. I say, ineo kulindizirina izize. And was not good how you are going to because the friend in Zag. Didn't Balaga could have a more said. For my name, I say, I know exactly what you went through. Yeah. In the end of war, I say, and the Ugona Banova, I say, I'm very proud of you. So, and the Zomobanga chief. Just what you have able to be achieved by you is already zinto zadani zosanga sakambiri iwe ndiro model wa Chinyamata. Chinyamata akama kuona iweyo amaona kuti wachokera location nawo omwewo ndithu. And you have able to wapanga zinthu ndio machita inspire anthu achi. No, I hope kuti someone is inspired by whatever we're doing. I'm when glory goes to God. Because this story, each one of us, we are living a story of God. No matter how we look at it, in the end, if one person gets inspired, the action gets inspired, the thinking, reasoning, or idea, all glory goes to God in the end. According to Mulungu, through the highs and the lows, according to Mulungu, I say throughout. So when I say, did you join politics? Because one, your father is a politician. Two, is it because of the struggles you've gone through? 3, or is a combination of both? Your father being a politician, the things that you have gone through in some nazo, and ufuna uchange kabena ndi zose. I think to be fair and to be honest, because another money the combination has us. One, we have seen it. Kuti matopezeka kuti madala nani singanga mwana sonaga matopezeka kuti singanga. Matopezeka kuti madala analo kuti amachudula madengu phasa. Kuti dawo chakazeskalamba zasiya zingine zipezeka kuti mfano wena ake sunaiso aminya sujani. Nangasi. Charity begins at home. Taunapo pezeka kuti dala mwina ndi mechanic. So soma mechanic. Yes, so I cannot comfortably say that politics cannot big man in alibe influence. No, big man influenced kwambiri so. Kwambiri kumano even good you go ananga, but not all of us are into politics. Yeah. Meaning it's beyond the influence yan dollar. You get it, right? So
top of influence and big manager, it could be so good. God calls us to do different things. God can call me to be a football player. God can call me to be, a healer, a herbalist. God can call me to be a pastor, a prophet. You get it? Mm-hmm. So I also look at it. My idea of politics. Politics is a calling. You are meant to save one. You are meant to listen to God when He gives you ideas which are solutions to problems, community and society. So, as a politician, my idea of a politician is someone who is supposed to hear from God with regards to how to be a better human being. Also, helping my solutions are, your neighbors, your community, your friends. So that's how I look at politics. And so, politics, kumalayo kunokumagamaga kumaso across muna malambiri, it has been associated with these zambiri za negative. So I'm in politics, but I'm not of politics. Yeah, many mapangidwa define the negative such. So I'm in politics, but not of politics. So in other words, iweyo uli mundale chifuka ndaleyo ndichiwiya chomwe chimagwiritsidwa ntchito to bring about chitukuko kapena kusintha. Not so, kuti politics yeah. Because you enjoy kumachera ndale anthu. Kumalimbana ndi anthu. What is right there? I think kakamba tena yake chokuti we are here to change and not to be changed. Yes. Right? Yes. We're here to change and not to be changed. In the sense, at the end of the day, no matter my labels are making Gamabasani, can do it, at the end of the day, those were just human beings. Yes. So, the highest achievement anyone can get is that achievement you get in the process of you becoming a better human being every day. So, even regarding the director of UTM, the only success that would be meaningful is that which is attached to me being a better human being, attached to Panwanga. And in FP, me being the best human being, wiki manage, you can be the best human being, the best version of myself. Yes. I don't know if I make sense. So you're making a lot of sense. So that's the idea of politics. I'm in politics, but not of politics. Changing, but not to be changed. Yes, true. Mr. Fred, Richard. One aspect yomwe inu muli nayo ndi yamaphunziro. Ifeyo ngati mavyete we really emphasize on education. Yeah. Please inspire my youth. My youth ambiri samadziwa kuti inu munaphunzira. Tauzeni my youth ma qualification ya. Kwa ave muzoni muna ndipanga so inspire zili bigger zikile muna timapanga na inspire tose. Because makambi sama zokuli, rumangwa JP, they don't know so good academic wise how you were doing. Because you remember my interest was yeah. And the interview in Uchanko, you never go data. You remember? Yeah. So I got inspired. And you remember Magresta arabizika kurofa Uchanko. I wanna kubaza ruza ma stories za Uchanko. Guys, kuli complex kuba kaya we were inspired. Yeah. Ashina wanangu, I remember ashina wanangu mara kabla ni Magresta jazi ruza za Uchanko. So you also inspired me. So that thank you, man. I remember ndili form 3 ndikulemba mayeso. Uli form 2 bachijiri. Nandithandiza kubanga solve maths. Kawama kumbukira ka. Dayowala we. Ndikuuza na se Fred ni mayeso apa komano nditsalo nalefa ndipange study ikuma ndivuta wandifuza tsalo yanji. Ndikuuza ka tsalo ya bwana ndikhaya apa unandisovera muno uli form 2. Serious? Hey, kuchichiri kucha. Hey, umazisata heavy. Hey, I'm myself down. Please, tauzeni mavyete kuchanko munatuluka kuti degree yanje. Okay, so chanko tipida napanga Bachelor of Arts humanities
Wow. Napanga major sociology and classics. Wow. Sociology and classics. Unamenya so insurance. Nimakumbukira umenya so insurance. After chanko chiro zimasowa kango shala ntemeja so after so that degree, it's a general degree. Nimujana beze kuti tamenya no insurance. I got a diploma in insurance from Chartered Institute of Insurance. Na beze kuti zimenya no zimaliza no kuda shipie Chartered Insurance nimujana beze kuti damba no vape. You remember? Damba vape pakati then path inakangalia sita fast forward mazamba kuvitsi ukapanga so masters ya communications and SPCC. Wow. So yes. That's enough for you. Fredo. Yo. Ugimi na MP ku Blantyre. What constituency yanje? So the Soji Zingwanga constituency. Soji Zingwanga. Komo na kulinda. Imamba ndokudi palikiza manja mkologosa chitawira Soji Zingwanga malo kwa kubaluti uku Chirobwe part of Chirobwe kutaya basenta bachi. Ife yoro ma viete tunakupanga endorse kuti iweyo ndi MP watu amene akulowa chaka chino mu parliament. Thanks man. Thanks unango yona so right here man. Yeah, izizo ndiso tukupangira inuyo. Izizo tukupangira ifeyo ndi ubwino wathu mino. Putting you on that position in ubwino wa ifeyo maviyete because inenta chesa nayo zaka zosezi we've had so much ma conversation athu amakhala a deep kwambiri. Komaso you know Uche, I think Zinezland was not last time in Naima. Sitting of parliament. Mongwana sanko da parliament uko kufaye honorable people. But this time around, prayer we are going in. Yes. It feels good. We are going in. We are winning. Command. Umazoa say from that loss, I feel like from that experience, rather not a loss because we never lost. From that experience. It was also good because I say not even humble in a way. You know, I feel like you can go to time manager who win. Time manager, I bag. I'm in the pride. You can allow up. So na kama appreciate it. But do mango feel good mazwa. It's easy. Easy come, easy go. And because you know sometimes you can get lost in the fame. But I know at an for because in the background their music chat. Mano, I'm fast forward to go never know. When our time comes, we've gone in with no official. It will inspire my fan and from generation yard. You know, I feel like 2030, because I call my fan and they will be inspired to also participate in politics with the right intention, with the right agenda. Yes. So you know it is possible because now we're coming from a background of politics. You know the attitude around politics, the attitude around Aliyesamene awanga participate into politics. There's this negativity. People stick my Sandali Sadukuzi. What was on Facebook and my comments and Twitter. What is all good you think I do with us? Nikapira nikomama ni Zandalis. Zandalis akupana. Zandalis, you know, after this case is so. Sakanga dino kupanga no reinforce my attitude, my feelings anka. Politics is about kuza kufa anytime, which is wrong. It's like a game of death. It's like when you are in politics, don't the death wish, bas. Zona. Komano, sisi na kukala jojo. And wabanga raise the point ya bwino, which comes to my question. I say, Fredo. Yeah. Unaonesa interest ukuthi ufuna ukhala nawo women now president wa Japan, right? Yes. I was happy with it. Yes. Koma ni madaba no ma comment no anthu no. Khala ngati kuno sisi na sangalase. Ndiye vuto kwani ndija. Unawakisa patibwe wewe. Kapena ndifunsa kuna kuti muntu kuti uyimira president, what are the qualifications?
okay. Amwene time manager, tango menya announcement manager. Zinandiwaza because it nobody such a perspective it was hidden around us society yatu. Umazoa kuti mafana osamina nkana kuda ina Fredo wajepa, Fredo taragisi na bwana, Fredo wapupuluma, Fredo wapanga puma, mafano siaji panopa mpopa Traore, mafano siaji panopa ama mpopa wa president waku Botswana. So the thing is, mafano siaja, anto siaja, many amankwa za negative. They were looking at Fredo the individual, Fredo the person, not the idea of a young person stepping up. No, guys, we can also lead. Because because an after announcement manager, kuna antu ina kuti madinga kuti awa they did me. I want my friends. So ina nasi yode ankulisa mpaka leo. Ina nandi kuira after announcement manager. Ndikuira. Aweli. Ati nandi kuira asio kwenda kwa kuta si. Ata wadi ni maafira ya si. Ata wadi maakonda. Ata wadi maafira. Asa nandi kuira mpaka leo. Sabacha Krisa. I say. Why? And then kwa ndukipa president. I say. Ineo so pa Facebook wet. Naponya kaje tuzi kana kana kuti future president of Malawi makuti. Yes. I say ine nimo banga sobo jeze. Just for banter. I'm not even thinking of business, was it? Why gentlemen? Threaten did. Threaten that see. Gadi no basino ndiza kadi president. Ulusa mwene. You speak of for them. We don't want to go back to Zongo jeze. So society but we want to society in my view, right? Society ilingati system ready to spin, right? That you ready to spin, right? The RSA are used to dizingo spinner umumu. This is why even choice yama leaders are since 1994 mpaka Manova. People are used to leaders who emerge in a certain way. The people are used to kulira maenera aende mu direction yi. What is the president Azoneka George. You get that Amazona. Azia kwa George. When we go down to Mauche, my qualifications, 1, you have to be a Malawian. 2, you have to be Uganena kuti 1, you have to be a Malawian. Are you a Malawian? I am a Malawian. Okay. 2, you have to be 35 and above. Are you 35 and above? Yes, I'm above 35. Okay. 3, you have to be a registered voter. Are you a registered voter? Yes. So you mabanga meet ma criteria. I met criteria. So you go no. So it's the same thing. Society in my view, society okay. You know how that saying could be manifestation. If you whatever manifest now, zintunga poverty, zintunga ignorance, my systems that mbola zo sinzumajitika kumala. I feel like it's a manifestation of mentality that you get. This is why in case you're preaching mindset change. Because okay, Kumalawi the Malo I hope we will not get offended. You're in a situation where mtama tobita ku church udada kampempeleni muza kuti ampanga cast which is the spirit of poverty. You get it, right? Chiwanda dulu. With the spirit of poverty. You get it. So this person ampempelera abeze kuti okay amen andipempelera adwanga cast out demon ya Chiwanda cha poverty. It's back mutu akupanga mahabits ake ndomwe yacha akuzuka bemthayo mina mazuka omweyo akupanga they are still staying in the same community imina okhayo yokuti mwina yama connections and what have you. So system yathu
we're a product of a mindset. We're just manifesting mindset. So back to issue at presidential. I know that good as it's called that. I mean, no, but one, Magawdi, Bonama, Magaya Bosch, don't you? I mean, I'm going to do that. Malawi people even believe kuti tsogoleri kuti ukhalidwa ndale manena kumange kaya ukhale kuti uli ndi milandu akakupata kamweja all they have but you are no politics guys mentality yake tukuvotera president nyapa it cuts across so we announcement it was unexpected. It was a disturbance. It was a disturbance because people were scared. So it disturbed a whole consciousness. Really prevailing Panoba because the prevailing political consciousness does not see the likes of me aiming, dreaming, and being ambitious as far as the State House. Zona. As far as being on the driving seat, as far as making decisions with the guys, we can take a left or take a right turn above. So the likes of us, we are boxed in that consciousness. Wow, I mean, kama mfano imba, au kama mfano uvuda, au kama mfano di basi, mfano uvuda, mfano the stereotypes. We were boxed. Nimazona so dineo, nimazona. Ineo. So if you nimazona so kuti ndikama bwera apa kumati kuwana muja nthu zimasangalasa yetu kuti I am my lowest self, but once I become my highest self and start operating on my higher self, people don't like it. They don't because it goes outside. Now I'm a threat. Prevailing consciousness, like you see in politics. If you are a that person, you are contributing significantly in politics. Yeah. They're going to direct of you. We're going to do it, but they don't direct of you. That means you've succeeded as a person in politics. Mind is a dimene yorundi you would banga do if you do should change. Yes. That's why we're coming from background. They didn't know my guys that in this case saying no guys mindset change because it was after looking at what is the problem with Malawi. I mean, talking about mindset change. Why are you running? Okay, I'm running constituency which I want because I feel like I can do a good job being a member of parliament or constituency which I feel like I know whoever is running. At least I mean I'm going to run. I did the idea again on how to make a constituency to a better place. Or beyond that, if I look at the others who are running, I'm a type of person. I feel like they can do a better job than me. I'm not gonna run. Now Moses even honorable people talk now. I think I was not gonna run because you've done a good job. The people has tried. He's done this role in Mozono there. I don't he's done a good job. Mr. Lipi. I can just endorse. So I don't think they've got a better plan than IFO. That's one of the reasons why I'm standing. Another reason why I'm standing, which I feel like in my ideas and I need the authority, I need the mandate. To be able to do those things. Exactly. Because when there are certain ideas, even if you implement them or you push them, advance them, you don't have the mandate. In a legal mandate, you can push for an idea. With the government backing. Also, a member of parliament. A member of parliament, you are a lawmaker, a legislator. I feel like there are certain ideas I have
ngati munthu so pa level ya malamulo athu certain laws I feel like that need to be changed. For instance, youth out youth tima munthu ali so voter kumene okhala zaka 18 and they are saying kuti youth okay you're saying only so voter awene okhala zaka 18 so that means wa zaka 18 yo mamuvomereza kuti akhoza kupanga decision yosankha president MP council yes and yet you are saying kuti munthu kuti ayime ngati MP awene okhala zaka 21 yeah. I feel like that law needs to change because you know good muntu wazaka 18 ngati mapasa kuti akhoza kuvota kunaso kumpasa chance akhoza kuima ngati councilor or MP even izokuti president azika wazaka 35 you know I feel like law imene ichai we need to examine it kuti 35 anamusankha fanya amene cannot 35 anasankha 35 based on what on the verse so Malos Ngalameno, I feel like we could also have a conversation around. I mean, for instance, in this system, the manifest past the post system, you could ama tima voted a Mutungari MP. I feel like so it has contributed to more immunity now as a country because one tribalism is prevalent, regionalism, so you've got political parties that are more. You know, my elections are Jamaican the census, tribal census. At tribe, say, kibali chakuti ndija kwapo osati kuti fake munthu amene yoyo ndioti athandiza koma fake chipanicho ndichakumuzi kwapo system yathu ikupanga enable kwambiri so tribalism, regionalism, nepotism. So I would wish if we could also participate in two conversation of the system into proportional representation. Proportional representation, the joguri, Zibanis Mangoima, the ideas out. Kapanga campaign, then you get votes. So based on the number of votes, I get they allocate numbers of the members of parliament. So system which, of course, when I was about to system that the MK party, so Zulu kwambiri so tribalism is still there. Komano to a certain extent tumakamba even reduce because for a party to be strong, for a political movement to be strong, it has to be national. I mean UTM, right? This is why enough because it's a national political movement. You see the tribal, see the regional, so and mu constitution yanu akukuma ni mavuto anje ndipo inuyo mwakonza njira zotani kuti mwathandize okay constituency watu one kulimise uyo foira constituency yatu Malawi so my problems are the similar kwa constituency mbili kuli odi funiko di kuonze isha batoi ndibwe kwambira jawe kupita bazingwa kwa primary yazikoni matoi ndamena maloana disaster namwe constituency watu even chipatala mwene kuti upite pazingwangwa health center amwene ndi disaster kupita ku ward ya azimai mwene amaberekera azimai amwene ukamva chisoni so kuti tine ma issues ama school ma issues azipatalawa kwachitsa kucha kutunda kwachitsa kucha panopa atama chito choka kumene kuchapa azimai ndokuti abwere kuzingwangwa imagine azimai you know ma maternal issues so ma issues okuti we need ma satellite clinics malambi constituency watu jaweka kuzoa kala semu trench muja mujimakunda mujilobo musemu jamuli mafana mbili ori ase ambili amango yaka usati because mafana aja zero ibe my ideas komano you know ma opportunities so as a leader of Megujago I wish for this I should participate the bank implement my ideas of the youth could be empowered even through my businesses. Komano, like I said, you know, constituency had to see Baroque. It's a part of the country. This is why going into parliament, the August House major, the national level major, that means we also get a chance to implement my ideas and I go to my national policies, my national laws that to affect how to implement my ideas. That's why we are going to parliament. So I mean, as my ambi, work with as my ambi manoba. If my business out tomorrow, komana mwene my business ambili anaduka
ukaduka because economy sili poor kulibe mamesha zotanga pange cushion azimaya ambiriwa so amene maissues ambiri okuti we need to address ku constituency. So we've got issues are youth, issues are women, issues are school, even got vocation. You remember vocation which vocation which remember just over primary. Yeah. Primary panopa augamba zokuti vocation ichafuna itest. Kuti ngukha primary because vocations anaika pamala primary. Which means that I take a vocation ukha kuti constituency kuti radio stage kulibe sport yoti mafana kuzova makapuzira ntchito za manje kulibe so technical you can do that outside constituency. Okay constitution one mulibe uje vocational school na hiyo ndoti ndichirobwe komanso akuna so itest uwona so kuli amene ukapita ngati kwa kubaludi kuja se ma bridge ose ndi disaster kwa kubaludi kumusi kuja kuli maishu za mazi kuli manyumba ena kuti amene kulibe omaza utapota and yet kuli mateno kuti kuli anthu kuti they need access to clean water so amene so ineo ndinakuimbira phone zulo unali kumaliro last week najezaso umujoka kumaliro wiki ina ijanso unali kumaliro mwezi wa taujanso unali kumaliro. What is happening kumaliro amene wapo akumachitika chonchi fanya amwene za maliro zinde ase anthu tikuta amwene pa day timakhala ndi maliro amwena 4 tazina maliro 5 tazina mwina maliro 3 awiri koma sizimatheka kukhala ndi tsiku lomanda maliro constituency. So we can also not change the rules of this game completely entirely just because we want to change the rules. But at the MP, member of parliament, I did job description in constitution in a pass, good as a legislature, as a lawmaker. Commerce, also job description in Amagubasa no Mabana, Gamenamakam, electorate, and Taminaza. So job description, electorate, people who vote for you, Amadija, Akuna Mutaji to Google, when the Akuna Muntogudi community, you are present in the community, Umabanga, my activities are community. This is not a constitutional job description, it's a job description. Now, Gubasa and who vote, Mabana, you get it. So, we cannot avoid issue that Yamalio at all times. Umasu Mario Nugulana, but Umuntuso, Ugudi Kankiza would know. We have to be there for Atamina. As a Bible, Manoda, Gubunopida, when you buy Minagulina, than Gupati. Now, on the cause of Tujikan, the Calabasas, I feel like Kumalai will not preventable death Zambi. Infa Zambi is of Malawi, Sanamizan, the Infazogudi, Atamafa, Infazodi Sagwenera Gufa, Matendo oti tukoza kujirisa. Niyo yoti tukoza kulumusa. Kumano amwe mizibata zatu zambiri zilibe capacity. Mizibata zambiri mulibolo mankwala mizibata zambiri. Mizibata zambiri alibe ma emergency avareta soda kuza kumuselva muntu okuti akoza kuselveka. Ndirama zikupita ku. Amwe muzo akale kuti Malawi I think very city report because mama deaths ambiri kuno preventable deaths. Ineso ndikona chocho. Singatheke kuti ubezeka kuti akubeza ndi malungu panopa iwo vilo government hospital. Lokho kwasa makhoya malungu sizimatheka. Amakulembera. So abato umuntu wa malungu amato basilo lopana. Mesa private nena kha imeneyo. Mesa muntu kulowa ngoma private nena kha imeneyo. Yeah, unfortunately amani sisi George kuti upite kukwinzi kuchase amadanthu akamba kufa imamba modi mucha imamba bed by bed in fact mafa bed wafa bed wafa mutu bed wafa kufika mamauti imamba mezi makonda kukwinzi imamba ma 3 am ma 2-3 asimamba bed by bed zuka mamauti asemuna kuna 30% or 40% ya anthu naye moda mwali. So, it's deep. These are signs and symptoms of Zigola to the society, and we need to press on it, make sure we make this a better place.
nanga tingathawireso kuti pamwe. So my dear friend, yo ndimaona mu news miyezi yapitayo kuti IMF yatuluka ku Malawi komanso yasiya kupanga funding. Malawi ikhuzidwa bwanji? What are the effects of IMF kuchoka ku Malawi? Malawi ivutika bwanji? Ndipo IMF imathandiza bwanji? Okay. You know, I think for me, I feel like IMF, I don't know, I'm not an economist. Komano mwina kwa muntu wamba ngali muntu naliyese okuti ine dolo wa economy. Ano kungo use ano nzeru zangano za umuntu. Kona ngali kuti it's also a blessing in disguise kuti magayi ngati IMF aja kumabanduka. Ukatuonesese Malawi has worsened and yet IMF has been a partner for Malawi over the years. We had entire Bagiri, we had IMF World Bank in tawi ya Pingu anabezola kushishana nao magaji because IMF madoza zojita. We had IMF World Bank in tawi ya Joyce Fund. We had IMF World Bank in tawi ya Bigam Tarek. We had IMF, we have IMF, we have had IMF and World Bank tawi ya Dosa Alliance. But kuti ndinene chilungamo from 1994 kuzafika daily loli. Silingani oti Malawi has improved. Silingani oti Malawi has been better. So vuto ndi IMF yo kapena and boma ma government. I think ali side contribution yake. Yes. I feel like IMF which na also it is not chintu choti tingachipange celebrate so monjeza. As tikozozuzula maboma wa ma leaders wa kumaso should also examine kuti IMF, what is IMF and World Bank doing row around the jar. Kuti drama zimene amada kupereka amazipereka how makwira chito bwanji. Ndipake examine zonsezo kumaso tuone kuti kodi aliko maiko amene amatha kutukuka upanda IMF World Bank. Awa ujina abanga bwanji kupukina Faso 2 years abweza ngongole zawo zonse. Yes, even Thomas Sankara before ajina Traore, Thomas was ready to know. I know kuti tikani ma consequences ndikutika ndi makaya wapo. Let's do it right. So mwina, you never know when doing the right thing might also mean kuti we should sacrifice comfort. Yeah, minimum comfort. So ngomazo nanena kuti ne I'm not an economist in dolo ndaso kusumaka numbers in bwereraso kuti anthu ena so timuna they are experts who know more who know better than they might say no I'm an afraid simuona kango yakuda simuona ango yakuda koma my 2 cents nana kuti amene IMF World Bank they are great partners, yes, koma not tingopanga mwina let's examine, let's go back kuti row yawo kuti thandiza bwanji tamwe manka boma dala tamwe koma no ineyo ndasangala kwambiri kuti mwatenga nthawi ya madala kuzajezesa mavyeti apa mavyeti asangalala kumvani ndipo pa 16 pano mavoti akhala ali m'manja tamwe. Thanks tamwe. Nchana woye woye yeah man chwe mana chwe chwe Drew. Thank you Fredo for the chat. Tokoza kwambira. Thanks someone. Big up. Salute. Cheers. Madala Fredo ramene. Amena wimina UMP ku Blantyre. Sochi. Mavyete watu ameneyi watu wa mgeto mavuto akwaziwa very humble guy ophunzira komanso wachikondi yemwe akufuna kuona achinyamata akupita chitsogolo ndiye this is
all I had for you guys today. Thank you for watching, and thank you for being there and supporting our brother Fredo. Ziko kwambiri, Mulungu akudaliseni. Salute Maviete. Thanks for watching Malawian.